Ora ku mi hasi graffiti di Noma Hotels, mi ta ta alertando pueblo pa nan kuminsá ripará ke konan ki ta bai bira un realidat. Ora ku mi kuminsá hasi beach party protest, na unda nos ta bin kinan hasi fiesta komo lokal, mi a kuminsá konsientisá pueblo, hendenan ku ta bin na e beach party protest pa bin bisa nan, hey, nan ta bai tuma e laman, nan ta bai ku nos herensia, nan ta bai ku nos laman. Ora ku mi mester a bai para Saint Regis di kòrta un palikui dilanti, hopi hende hari mi, hopi hende yama mi pa loko ku tur e konan ei, pero mi ta ta basikamente bisando pueblo ke koki ta bai bira mas pió. Anto awe bo ta wak ku nan ta tumando e laman over, nan ta bayendo ku ku loke ta di nos. Hopi hende a siña laman, siña lanta na e laman aki. E ta un un. Un lugá ku nos a siña un skill hopi importante komo hennan di isla. E ta un lugá di herensia pa nos. Anto awor bo ta wak e ta disparesé dilanti bo kara. Dus, mi mi ta ta bisando e koki pa basta tempu. Awor bo ta wak e monster kinan grandi dilanti nos. Bo ta bo ta wak ku turistanan ta tumando e e lugá over. Bo ta wak ku e hotel ta poniendo tur e e beach chairsnan anto e palapanan, e parasolnan Gewoon tumando e lugánan over for di lokal. Dus e nan mi a bisa koki, mi a wak e koki pasa di hopi tempu kaba, ta djis hopi hende no kier a skucha mi, of hopi hende no kier a lanta para ku mi, of hopi hende ta ta yama mi pa tur sort di palabra. Anto awor e ta bira realidat. Dus mi ke wak si hende ta proba di skucha mi awor. Nan ta bai skucha mi awor, awor ku ta un tiki lat. Mane, ya, e ta djis un, un, el a bira mahos. Bo ta wak tur e beach chairs ta tumando lugar. Loke e hotel ta hasiendo basicamente ta nan ta poniendo tur e beach chairsnan full na e lama. Mientras tanto no tin ni asina hopi turista na e lo- na e na e hotel. E hotel a kabi habri. Anto e ta tumando e espacio pa e lokal. Lokal no por bai enan, lokalnan souiso nan por hala e stulnan pero nan no por sinta riba e stul. Dus. Bo ta local no ke ni bin kinan paso e ambiente no ta no ta welcome.